Tettwalim d itbiren i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda bɣiɣ ad wen-id-awiɣ srid akini ɣef la revue de presse n wass-akini. Ur bɣiɣ ara ad wen-id-ssekneɣ iǧernanen d acu i d-wwin, axaṭer ça a l'air d'une campagne, d'une campagne ur nebɣi ara nekki deg-s. C'est une campagne tezmer ad tḍur la JSK. Donc ur nebɣi ara ad nekki deg-s. D acu kan, deg iɣmisen i d-yeffɣen ass-akini, yezmer lḥal imahat yiwen un entretien intéressant, imi d le bon sens i nwala deg-s, d ayen i d-yewwi Fergani, lɛab n zik JSK, entraîneur diɣenni, d ayen d-yewwi Fergani di compétition. Tzemrem ad twalim l'article-nni, d lɛali-t, il y a le bon sens, il y a l'objectivité. On sent une objectivité deg wayen i d-yeqqar, contrairement à les articles i nwala akkit les journaux nniḍen, ladɣa ayen yeɛnan, amek i s-qqaren, les unes-nni i d lhemm, les unes des journaux, on sent belli c'est des attaques frontales, surtout contre Mellal. U ayakini, ma iḍur, mačči d Mellal ara iḍur, ad iḍur la JSK, en définitive, d ayfi ur nebɣi ara ad d-yekki. Akka d-twalim, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, di centre-ville, akka d-twalim, syin-a i wen-id-nettawi. Donc, i tikkelt nniḍen, ass-akini, ur nebɣi ara ad awen-id-nawi la revue de presse amek i d-tella, parce que, bon, tzemrem ad tt-twalim deg winnat, tzemrem ad tt-twalim di, umbeɛd ad twalim anda nniḍen, s les PDF, d wayen i d-yetteffɣen i internet. D acu kan, nekkni ur nebɣi ara, parce que indirectement, c'est comme si nettiki di, à ce qui nous semble une campagne vraiment contre Crif Mellal. Xesrent aṭas trebbuyaɛ, yeɛni bac ad awen-id-iniɣ kan, xesrent aṭas trebbuyaɛ timlilit-nsen, Lmuludya Lezzayer éliminé iḍelli, pourtant ur d-yeḍra ara kra, yeɛni akka, surtout la presse, c'est pas comme la JSK, la une, akkit les journaux. Diɣen texser l'USMA, éliminé au même niveau comme la JSK, mais ur d-yeḍra ara aṭas. Donc, ɣef wayakini, ur nebɣi ara ad d-nawi la revue de presse n wass-akini. Surfet-aɣ, voilà. Surfet-aɣ kan ma yella ur d-newwi ara la revue de presse akini, parce que nwala, c'est pas intéressant, c'est un peu de la campagne, c'est une campagne, donc ur nebɣi ara. Voilà, twalam itbiren n temdint n Tizi Wezzu, anda ttawin-asen-id aɣrum. Ẓram amek i ttḍeggaren aɣrum wway gar-asen, itbiren dakini. Voilà, wana itbiren daki di temdint n Tizi Wezzu, anda d-newwi srid akini. Tettwalim, tebloki la circulation. Tebloki la circulation tamayin. Voilà. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ tameddit, l'émission n tmeddit. Ad ken-id-mlileɣ l'émission n tmeddit, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, akken nwulef, s Viber, s ttawil Viber, winnat. Semmeḍ kra lḥal, mais yeffeɣ-d yiṭij, yeffeɣ-d yiṭij, twalam. Akka, d iṭij, niqal ṣṣbeḥ-agi yekkat ugeffur, taggara yeffeɣ-d yiṭij, voilà. Bloqué la connexion niqal. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad nemlil tameddit. Ad nemlil tameddit akken nwulef, aql-aɣ.